Chers élèves, bonjour à tous, bonjour à toutes, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد معكم النهاردة. Aujourd'hui, on va réviser ensemble une série de quelques verbes irréguliers. النهاردة إن شاء الله راجع مع بعض الفيربات الirrégulier irregular. فيرب irrégulier هو فيرب استثنائي، فيرب ملوش قاعدة. ده معنى كلمة فيرب irregular، إني لازم أحفظه. يبقى ورقة وقلم كده معاك، تسمع الفيرب مني كويس وتحاول تحفظه وتطبق الفيرب في حياتك اليومية. الفيديو ده فيه أكثر الفيربات انتشارا. في فيربات تانية أخرى هنعرضها لكم في فيديوهات أخرى. Alors, la leçon du jour, c'est des verbes irréguliers. Des verbes irréguliers. Des verbes irréguliers. فيربات irregular كالتالي. Alors, écrire, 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 verbe to write, يكتب. Verbe être, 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 verbe to be, يكون. عندي verbe faire, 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 faire، يعمل أو يصنع أو يفعل. بس يعمل هنا مش معناها الشغل، يعني ما ينفعش اقول جو في بروفيسور او جو في دكتور او جو في ميدسان او جو في افوكا. لا، هنا فير معناها يعمل الحاجات البسيطة، يعمل مثلا الواجب، يعمل الاكل وهكذا. فيرب فير يفعل يصنع يعمل، فيرب تو دو. فيرب prendre، prendre فيرب تو تيك، يتناول او يأخذ، فيرب prendre. verbe boire، boire، boire يعني يشرب. عود نفسك الاو اي او الاو اي بالانجلش بنطقها وا، boire يعني يشرب. عند verbe avoir، avoir معناه verbe الملكية، يمتلك، يملك، يحصل على، لديه، عنده، معاه. دي كلها معاني verbe avoir. avoir طبعا في être avoir دي برضو من اسياد اللغة. Alors verbe pouvoir، pouvoir يستطيع، verbe to كان أو يقدر على، يتمكن من، verbe pouvoir. عند verbe mettre، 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 mettre verbe ليه معنيين اتنين، يلبس أو يضع. je mets une chemise، أنا بلبس قميص. je mets le stylo sur la table، أنا بحط القلم على الطبل. كلمة mettre يلبس أو يضع، يحط حاجة يعني. verbe voir، voir يعني يرى، verbe to see يشوف، verbe voir، voir يرى. verbe aller، aller من الفيربات المهمة جدا. aller يعني يذهب، to go. aller، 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 aller يعني يذهب. عند verbe vouloir، vouloir، vouloir يريد. verbe venir، ليه نطقين اتنين الفيرب ده؟ اقدر انطقه venir او venir بمعنى verbe to come يأتي. تاني بنطقه venir، verbe venir، venir او venir يعني يأتي. finalement اخيرا verbe lire، lire يعني يقرأ، lire يعني يقرأ. طبعا دي اكثر الفيربات بتقابلنا. في فيربات تانية كتير بس هعرضها لكم في فيديو آخر. أما نحفظ الأول الفيربات دي. alors être، être، avoir، avoir، prendre، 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 aller، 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 faire، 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 pouvoir، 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 écrire، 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 vouloir، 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 boire، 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 mettre، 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 voir، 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 venir، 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 lire، lire. مع أول verbe عندي verbe être، verbe to be يكون. بحفظه زي ما هو كده. ده فيرب تو بي يا ولاد اللي هو
أنا أكون، أنت تكون، وهكذا. يعني أما أجي أقول je suis دي معناها I am، أو أنا أكون مثلا je suis content، je suis content I am مثلا I am very happy، أو أنا I am happy أنا سعيد. je suis content أنا سعيد، أنا أكون سعيد. طيب je suis دي جت منين؟ suis دي جت منين؟ إحنا قلنا ما نسألش، هو الفيرب ده irregular يتحفظ زي ما هو كده. alors être je suis tu es il est elle est on est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. واحدة واحدة. je suis يعني أنا أكون. في اللغة العامية دلوقتي أو في لغة الشارع في فرنسا بقولها شوي يبقى فيرب être معناها شوي على بعضها كده. je suis بقولها شوي content شوي. je suis tu es. محدش يقول لي tu es، لا مفيش حاجة اسمها tu es، أنا بربطهم كده ببعض. tu es il est elle est on est nous sommes vous. ici je prononce la lettre S Z. هنا هنطق حرف الاس ايه يا ولاد؟ Z. vous êtes. برافو عشان جاي بعد منه lettre ايه voyelle. ils sont elles sont. Autrefois je répète le verbe être. je suis tu es il est elle est on est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. لو هنغني مع بعض في البيت او مع ماما او مع بابا je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. سهل جدا. تاني je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont. احفظوا بالطريقة اللي تعجبك، أهم حاجة إنك تحفظوا. alors autrefois je répète le verbe être. suis أو je suis tu es il est elle est on est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. الفيرب اللي بعد كده verbe avoir قلنا يملك، يمتلك، يحصل على، عنده، معاه، لديه، أي حاجة بتدل على الملكية. أحفظهم هو كده avoir j'ai. بس كده اسمها j'ai. في ناس بتنطقها جو اي، طبعا غلط جدا، مفيش حاجة اسمها جو اي. أنا الأبوستروف ده ولا يكون موجود، أنا بنطق الفيرب على بعضه. j'ai I have أنا عندي. j'ai tu as برضه مقولش tu as، لا tu as يبقى مقولش tu as. قولها يا ولاد زي فيرب être كده tu es دي tu as. il a elle a on a nous avons vous avez ils ont elles ont. واحدة تاني verbe avoir j'ai tu as il a elle a on a nous. Ici je prononce la lettre S Z. bravo. nous avons vous avez ils ont elles ont. خلي بالك un verbe être ils sont. هنا verbe avoir ils ont. Autrefois je répète le verbe avoir. j'ai tu as il a elle a on a nous avons vous avez ils ont elles ont. الفيرب اللي بعد كده هو verbe aller verbe to go يذهب. طبعا verbe بستخدمه بكثرة. verbe aller يعني يذهب. برضو verbe irrégulier verbe irregular يتحفظ زي ما هو
معروض قدامك على الشاشة. هو فيرب رغم انه فيرب بينتهي ب ER بس فيرب irregular. Alors, allez, je vais, tu vas, il va, elle va, on va. أخلي بالي. Je vais, tu vas, il va, elle va. النطق واحد هنا بس الإكريتور مختلفة. يعني البرونسياسيون واحد بس الإكريتور مختلفة الكتابة مختلفة. Autrefois, je vais, tu vas, il va, elle va, on va. Nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. أخلي بالي يا حبايبي nous هنا هنطق برضه حرف الاس زد. Nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Alors je répète autrefois le verbe aller au présent. Je vais, tu vas, il va, elle va, on va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Autrefois, allez, je vais, tu vas, il va, elle va, on va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Autrefois, verbe aller, je vais, tu vas, il va, elle va, on va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. الفيرب اللي بعد كده فيرب سهل جدا فيرب faire. faire فيرب to do زي ما قلنا يعمل أو يصنع أو يفعل. Alors, faire. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait. نفس البرونسياسيون نفس النطق بس الإكريتور مختلف. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait. Autrefois, verbe faire. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait. أركز بقى مع نو. ما بقولش نو faisons غلط. ما بقولهاش في. بقولها feu. faisons. nous faisons. طب هي فينا مستر الأو. قال لي الأ يبنطها أو. يبقى nous faisons. Vous faites. Ils font. Elles font. Autrefois, je répète verbe faire au présent. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait. Nous faisons, vous faites, ils font, elles font. Autrefois, verbe faire. طبعا verbe مهم جدا لازم نحفظه. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. Autrefois. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. خلي بالي ما بقولهاش faisons بقولها faisons. Autrefois, je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. تاني. faire. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. الفيرب اللي بعد كده عندي فيرب بوفوار يستطيع أو يقدر على. فيرب to can. بحفظ الفيرب زي ما هو موجود كده يا حبايبي. بقول je peux, tu peux, il peut,
il peut, elle peut, elle peut, on peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent, elles peuvent. Autrefois, je répète le verbe pouvoir. Je peux, tu peux, il peut, elle peut, on peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent, elles peuvent. Autrefois, verbe pouvoir au présent, بمعنى يستطيع. Je peux, tu peux, il peut, elle peut, on peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent, elles peuvent. الفيرب اللي بعد كده هو verbe vouloir. vouloir يعني يريد. شبه verbe vouloir شبه verbe pouvoir بس الحروف مختلفة. يعني هو شبهه في التصريف في شكل الفيرب ولكن الحروف مختلفة. alors verbe vouloir بمعنى يريد. je veux, tu veux, il veut, elle veut, on veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Autrefois, je répète le verbe vouloir. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, on veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Autrefois, verbe vouloir. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, on veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Autrefois, je répète le verbe vouloir. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, on veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. الفيرب اللي بعد كده verbe prendre معناه verb to take ياخذ أو يتناول. ياخد قطر، ياخد وسيلة مواصلات بقى، أو يتناول مثلا أكل أو شرب، أو ياخد حاجة من زميله مثلا قلم، كراسة، أستيكة وهكذا. alors verbe prendre. je prends, tu prends, il prend, elle prend, on prend, nous prenons, vous prenez, ils prennent, elles prennent. Autrefois, je répète le verbe prendre. Je prends, tu prends, il prend, elle prend, on prend, nous prenons, vous prenez, ils prennent, elles prennent. واحدة تاني. je prends, tu prends, il prend, elle prend, on prend. نفس النطق prend بس الإكريتور مختلفة. nous prenons, vous prenez, ils prennent, elles prennent. آخر مرة تاني الفيرب ده بسرعة. verbe prendre اسمه prendre. je prends, tu prends, il prend, elle prend, on prend, nous prenons, vous prenez, ils prennent, elles prennent. الفيرب اللي بعد كده هو verbe mettre يعني يلبس أو يضع، زي ما قلنا في المقدمة، قلنا إن معناه يلبس أو بيحط حاجة. mettre. أحفظ الفيرب زي ما هو معروض على الشاشة. طبعا الفيربات ديت احنا خدناها قبل كده، سهلة وبسيطة، فهتلاقيها سهلة معاك في الحفظ. mettre
je mets, tu mets, il met, elle met, on met. كلهم مي نفس la même prononciation بس l'écriture مختلفة النطق واحد بس الكتابة ايه مختلفة je mets tu mets il met elle met on met خلاص يبقى mettre يلبس أو يضع je mets une chemise أنا لابس قميص أو je mets le stylo أنا بحط القلم sur la table على الترابيزة mettre je mets tu mets il met elle met on met nous mettons عود نفسك لو في اتنين كونسون دوبل كونسون بقف عليه mettons vous mettez ils mettent elles mettent تاني verbe mettre je mets tu mets il met elle met on met nous mettons vous mettez ils mettent elles mettent alors autrefois le verbe mettre je mets tu mets il met elle met on met nous mettons vous mettez ils mettent elles mettent الفيرب اللي بعد كده verbe venir أو venir بمعنى يأتي verbe to come يبقى تاني معناه يا أولاد إما أول كده venir أو venir أو venir alors je viens tu viens il vient elle vient on vient طبعا كلهم نفس البرونسياسيون نوت vient بس الإكريتور أو الكتابة عندي مختلفة alors je viens tu viens il vient elle vient on vient nous venons خلي بالي بقى nous venons أو nous venons vous venez أو venez ils viennent elles viennent يبقى خلي بالي في الفيرب ده سهل جدا je viens tu viens il vient elle vient on vient nous venons اقدر اقولها كده venons او venons nous venons vous venez ils viennent elles viennent آخر مرة تاني verbe venir je viens tu viens il vient elle vient on vient nous venons يبقى ممكن نقولها يا أولاد كده venons أو venons vous venez أو vous venez ils viennent elles viennent autre fois je viens tu viens il vient elle vient on vient nous venons vous venez ils viennent elles viennent واحدة تاني يلا je viens tu viens il vient elle vient on vient nous venons أو venons vous venez أو venez ils viennent elles viennent الفيرب اللي بعد كده verbe boire يعني يشرب يبقى انا بنطق الاو اي او الاو اي بنطقها boire يعني يشرب برضو فيرب irrégulier يتحفظ زي ما هو معروض على الشاشة قدامكم alors je bois tu bois il boit elle boit on boit نفس البرونسياسيون نفس النطق بس الإكريتور مختلف الكتابة مختلفة je bois tu bois il boit
elle boit, on boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent, elles boivent. خلي بالي من حاجة مهمة جدا. ما اقولش nous buvons لان كده انا هتكلم عن الفيرب بوفوار. امال اقولها ازاي؟ nous buvons, vous buvez. ما اقولش buvez لا buvez. Ils boivent et elles boivent. Autrefois, verbe boire. Je bois, tu bois, il boit, elle boit, on boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent, elles boivent. تاني بالراحة. Je bois, tu bois, il boit, elle boit, on boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent, elles boivent. Autrefois, verbe boire. يبقى boire يعني يشرب. أصرفه ازاي يا مستر؟ حفظ. Je bois, tu bois, il boit, elle boit, on boit, nous buvons, vous buvez, ils boivent, elles boivent. الفيرب اللي بعد كده هو verbe voir. voir يعني يرى أو يشوف. verbe to see. أحفظه لما هو معروض على الشاشة برضو كده وأركز فيه. alors verbe voir, voir. Je vois, tu vois, il voit, elle voit, on voit, nous voyons, vous voyez, il voit, elle voit. ناحية المفرد اللي هي je والtu والil والelle كلهم واحد. voit. طب مع النو بقولها voyons, vous voyez, il voit, elle voit. Autrefois, verbe voir يعني يرى. Je vois, tu vois, il voit, elle voit, on voit, nous voyons, vous voyez, il voit, elle voit. تاني مرة verbe voir بسرعة كده ها. Je vois, tu vois, il voit, elle voit, on voit, nous voyons, vous voyez, il voit, elle voit. يبقى بكل بساطة يا حبايبي أنا عندي verb voir يعني يرى يشوف. بكل بساطة je vois, tu vois, il voit, elle voit, on voit, nous voyons, vous voyez, il voit, elle voit. سهلة؟ آخر مرة وأنت بسمع الفيديو تاني براحتك. Je vois, tu vois, il voit, elle voit, on voit. يبقى اسمهم voix. الناحية التانية nous voyons, vous voyez, il voit, elle voit. الفيرب اللي بعد كده هو verbe lire. lire يقرأ. verbe to read بيقرأ. مثلا اقول لك qu'est-ce que tu fais انت بتعمل تقول مثلا je lis un roman بقرأ رواية. alors lire je lis, tu lis, il lit, elle lit, on lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent, elles lisent. مش محتاجة بقى انت عارف انا ليه بنطق هنا الاس زد. برافو عشان هي جاية بين دوبل فويل. autrefois verbe lire je lis, tu lis, il lit, elle lit, on lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent, elles lisent. تاني je répète le verbe lire يعني يقرأ. je lis, tu lis, il lit, elle lit, on lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent, elles lisent. بكل بساطة je lis, tu lis,
il lit, elle lit, on lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent, elles lisent. واحدة واحدة تاني وبالراحة. verbe lire. Je lis, tu lis, il lit, elle lit, on lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent, elles lisent. الفيرب اللي بعد كده هو verbe écrire. verbe to write يكتب. طبعا verbe بستخدمه كتير جدا، أركز فيه بقى. مبدئيا الفيرب ما اسموش je écris. هنا في خطأ. مين اللي يعرف يقول الخطأ؟ في je écris. ركز كده. مين يعرف يقول؟ برافو برافو. خلي بالك احنا قلنا دايما ان جو لو جاي بعدها فيرب بيبدا بلتر فويل، انا بشيل الاو اللي في جو واحط بدل منها ابوستروف، يعني هتبقى جي ابوستروف. جيكري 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 جيكري. tu écris tu écris. il écrit il écrit. elle écrit elle écrit. on écrit on écrit. nous écrivons vous écrivez. ils écrivent elles écrivent. يبقى verbe écrire واحدة واحدة اسمه j'écris j'écris j'écris. طبعا انا هشيل الاو اللي بعد الجي ولا j'écris. tu écris tu écris. il écrit elle écrit. on écrit. nous écrivons. انا ليه انا حطيت في؟ الفي دي جت منين؟ لإكريفون. قال لي عشان افصل بين الدوبل فويل، انا جاي عندي اي و او، فحط الفي في النص ما بينهم. خلاص؟ يبقى nous écrivons vous écrivez ils écrivent elles écrivent. Autrefois verbe écrire, verbe to write. j'écris, tu écris, il écrit, elle écrit, on écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils écrivent, elles écrivent. سهل. مرة أخيرة. verbe écrire. j'écris, j'écris, tu écris, il écrit, elle écrit, on écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils écrivent, elles écrivent. يمكن الناحية بتاع المفرد بسيطة كلها écrit écrit. طب ناحية الجمع تاني بسرعة كده. nous écrivons vous écrivez ils écrivent elles écrivent. بكده يبقى انهينا الفيديو ده ببعض الفيربات اللي هي اكثر انتشارا. في فيربات تانية هعرضها عليكم في فيديو اخر، بس نحفظ الاول الفيربات اللي جت في الفيديو ده. Et maintenant merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.